ibu ya kedor khas au Minister in charge of Power Department trong ka Sorkar Jela James PK Sangma wala jing sha ni la kwa bani kendu yu makman dai ni kidau bu umdon shilo udon shabat ka Jela trong so shilo ni khlam la bani kendu ni la shwan bu no da bani ke jing tho nama gale ka kam ka bakham kirki ti ni la bu ke jing tho ta sing wan ni ban pan pa ke jing snow bu jong ni alor ka ni ka bantan kumba baro hidup berkilami dong kikot kubor hakini isi kebeladar mana kalian jong kai MECL pokok jing yalam jong u James PK Sangma kumu Minister in charge of Power Department kila sedang berpentrika megawi ka project ya kabalatip kum ka installation of smart meters hanya for social law baik kita ki atli ki smart meters kumbalapan ila bagila patay kubor labu dan ila pentrikam kay yang sa official residence yang Power Minister kumjuru jong CMD jong kay MECL nakalian ko jong ni hakini kisngi ki baladab nila yo ya kikot kisla ya naki beri ki balawan bu apa office ng basay ki bapen i yang bayde bak nego project ya kani ko project patip kum ka Meghalaya Power Distribution Sector Improvement Project yang kapala fund daka Asian Development Bank. Kajing temu jong ni project kadai na mabanta ban supply bat ban install dan ban bu ya kita ki smart meters. Kajing kwa jong Sorkar ban MECL ban bu ya ki smart meters kolong ba ban pendunai kajing du no jong ka corporation dan jong ka MECL. Dia bangilap bat pen ya kini ki kot Islam ba bangi nujur ya kajing bu ya kini smart meters hakiwi pagi jela jong kiwi ki jela pa ri India na kalian ko jong ngimla pan chusngap ja ni kwa baswa ban pentrikam pura ya kini ka project hakni ki jela ko jong ni idon kam ki jing shai ki ba kham shai khnang ba ki pat ba ki ba pendon kam ya new smart meters lani ki consumer ki ban pendon kam ni smart meter ki hapan su thu shai ai ki jing yo no bat kai kajing du nong na kajing pendon kam na kajing bu jong kini smart meter kemudian kong kumpan pen tip ya ki porlo kolong ba ka Sorkar ban pentri kam ya kani ka smart meter project kala i contract ya kui ka firm ya ka belatip kum ka Satnam Global Infra Projects Limited kemudian ka joint venture jong ka JPM Industries Limited ban Inhibitor Company Limited. Balik kali ke project on pentrikam haka jinglut ke belong adu arspa lai po ar krur kendai penri ulang lai po kendai aja lai spa sampulai tingkah kemudian adu arspa lai po ar krur tam dah bership dekat loan nampu ADB naka Asian Development Bank bat kali ke pisah ke banglut kat ni on pentrikam dah babu kumba arlak nyo hajar khat santli kilometer ke jingmut ke project area kat kum ki kot kisla bangi ni yo kolong ba kini ki arlat tam ki consumer kin de ham ne po social kat kum ka jing yo i ni ki kot kisla jong ni ti ha bangi yo i kan ni kwa ban so thu sha na ka Sorkar Jela ban kan MECL kawi ka bangi ni sngo kho nyo la ni so ya ha kolong ba kat kum ka bid document ka ba ni company ka ai na ka submit ha Sorkar la shemba kador jong way smart meter shongdor adu khna hajar sau spa sau tingka lano katat nela nengi duja kiwi ki jela jong ka hapor India ki pentrikam ko Haryana UP ba Bihar kador jong kini ki smart meter ka shongdor tang hapor la hajar tingka tika jingkali ka mangi kwa banbu lamba kan ki jing thoi bangi ngala submit hapor Power Minister kolong babale kador jong new smart meter kani ke jela ka jongi long lai sha ya ka dor bo pendon kam hakiwe pa ki jela kata kali ke jingkeli ke balingkong ke jing sha ke balingkong ke mangi kwa ban lam ban yok na ka Sorkar shwa bakin pentri kam ya kani ke smart meter project ka MECL katak dakaram sudah dah gini hendak singi lamat ya ka load shedding batang hapo sa pra nyu pa argentang ila bo chair minister ya jela ong ba laweng no eko load shedding nama ba la dan kejing keren begitu di company ya ba MECL ka haban seal bat naki kok kebon gila patai bon gila ba MECL ka syaram bagi spa krur ki public sector undertaking dong Sorkar Jela kalau power grid nepco kumta ter temata nalor bal adon pa karam shim shu karam ka badu aspa lai pa krur tengka ban pen nang pendak pram shu ya ka MECL
Jadi kali golong ba lada fisim ni karam pihak yang mensil nang lu video ya tak bisa mensil kata aspa lai buat kerut kawin ko bang ngimsyai golong ba manu mensil ya kador jong tahu smart meter la ka sarkar jala mensil la ka MBCL mensil nekin sil hi kan consumer dala di simat hot kin sil kala golong relasi ko pemerintah kan sil ko sarkar kata kendai hajar saus pak saus uwe smart meter ben install lagi yin di jong ki lada jaba usniu tu smart meter manu mensil la dalong bahap ban lek biang ban bu biang ki jong ki